Okay. Decision game 3. Midaog sa game 1 ang Team Karkar. Giangkon sa Team Cebu City ang game 2. Okay ni decision game 3 na ta. Okay na atong bakbakan niya. Sponsored niya by the following people. Konsehal Roy Willis, Chief Rundi Mansira, Chief Garner Saraom, Miss Malu. 2-0 ato skor ha, 2-0. Servisyo para Jeffrey. Allah. Ay! Batman bundak. Good item. 3-0 na, 3-0. Servisyo. La. Bundak ni Batman again. 4-0 may arangkada sa game 3 decision ng ato ang Team Karkar. Servisyo out ball 5-0 na. O padayon ta sa ato ang mga sponsor ha. Mao ni ato mga sponsor. Chief Rundi Mansira, Chief Garner Saraom, Miss Malo Montibon, Mrs. Gina Orlanes, Sir Roger Tanod-Tanod, Mrs. Rosmarilyn Panimdim, Mr. and Mrs. Jima Sibin, Mr. Cecilio Lausa. Atong organizer si Konsehal Lizel Tingson. Bawa na ha, atong kinatibok-an atong sponsor sa atong bakbakan nila sa Buena Vista, Karkar City. Servisyo Jason John Paul lah. Yay John Paul firing. Okot si The Black Mamba Ruiz. Nagana nila po. Nagana Servisyo Jeffrey Wayne. Size 1. Oh, change court. Hey. Mana maring? Hey, sound. Wayne. City 1 na. City 1. Pabor sa Team Karkar. Servisyo Jeffrey bundak 8. Ono na 8-1. Servisyo Jeffrey overhead. Answer by Clark. La, mikat ka to, puy nasa gining John Paul eh. Kaamong dyan si John Paul gid. Servisyo Batman Answer Ruiz la. G1 wana. Last 2 na Team Karkar. Atong microphone wala gana. Ang mudaw gani ha, mo'y ma-champion sa atong bakbakan diri. Ala, gilabay Batman. May abroad ang bulang Batman. Pero gamay naman sa apit ng daog. Pareho ko ni kung sa roll. Oh, Konsehal Harold nakuha. Natindan sa atong bakbakan diri ha. Isaksi gyud sa atong bakbakan diri sa Buena Vista. Konsehal Harold nakuha. Konsehal Harold nakuha.
Watch out. Nada skiliran. Last to na ang Team Karkar. Servisyo. Yay! Drop shot. Side out. Naka-side out pa. Team Cebu City. Kombati. Gis Ono sa atong decision game 3. Happy fiesta ni Rede ay sa Buena Vista. Nakapamakal na mo. In Mayor? Oh, nakapamakal na mi boss. Ito mo silang konsyal Alisil. In honor of Immaculada Concepcion. Oh, na kapistahan diri ha. December 8. Side out bola sa Team Karkar. Para champion na Team Karkar niya. Andos yan Paul. Short si Ruiz. Panay Ono, Igualis Ono, 11 Ono. Para daog na, for the win. Out ball, gilabas gawas ni Jeffrey. Buhay pa, Team Cebu City. Servisyo Jason. Jason. To John Paul. Good item. Grabe ka, John Paul. Grabe na kadua, John Paul. MVP ni John Paul ni. Most valuable player. John Paul. Bang, mundak na lang. Gikulata may Batman ni Ruiz. Servisyo Clark. Ruiz. Point. 2-11. Okay, rally. Para Tris. Ay! Tabang, mananabang. Bitay siya. Tabitay. Jason. Para daog na, Team Karkar. Clark. John Paul. Ay! Bundak na sad. Out ball. Wala. Onsido sa to score ha. Tok mo ni Ruiz. Kuha Batman. Kadiha. Kuha pa. Bang! Latos John Paul. Ngiga, grabe yan yung John Paul. Unsa may nakao ni mo John Paul? Unsay nakao ni mo nga perti man imong ngilngiga na kaduwaron? Ngilngig pa bakas baboy daot. Okay, bola sa Team Karkar. Os muna ba atong mga sponsor ha? Ning atong double bakbakan din sa Buena Vista Karkar. Konsyal Roy Bilis, Chief Rondi Mansira, Chief Garner Saraom, Miss Malo Montibon, Miss Gina Orlanes. Daog na! May daog ang Team Karkar. Congrats John Paul, Jeffrey, and Batman. Atoy Brian na ito ang mga sponsor. Mrs. Luz Marilyn Panimdim, Mr. and Mrs. Jima Sibin, Mr. Cecilio Lausa, o gatong organizer si Cons Lisil Tingson. Mao na? Napay si Cons, Sir Harold sa City Harold. Nakwa. Cons Harold Dakwa. City Karkar City Councilor. Cons Harold Dakwa. Kaya natindan sa itong pagbakan na rin. Thank you kay Cons sa imong pagtambog. Salamat kay Cons.
Okay. Awarding na, awarding.